Eba semangat. Sudo Zo'aya samati khöda, ayati ononia me tohare ni'owalusa yo. Samati khöda. Tapi gigi gale marafun. Oh, ya. Faza 2 ayat 11 irugi 12, imane, "Mi'ae enoni Yehowa, mi'ata'ufi, mi'omusoi'ö dödömi, ba tabai manisi-nisi ami. Mifa'abobawa khö nono, fa böi mofönu ia, ba fa böi tekiko ami ba lala, ahatö sa wa'atesao wönunia. Ya'ahowu dozi, sanaŵa ya'ia." Imane ba bahasa Indonesia, "Beribadahlah kepada Tuhan dengan takut, dan ciumlah kakinya dengan gemetar, supaya Ia jangan murka dan kamu binasa di jalan, sebab mudah sekali murkanya menyala. Berbahagialah semua orang yang berlindung padanya." U'owai fefu, shalom. Shalom. Tuho daroma Lowalangi khöda ba zi bongi andre, imane, mamalua fasömbata satulö. Beribadah dengan cara yang benar. Famalua fasömbata tenga oroisa sinode, tenga oroisa wandrita, tapi no oroisa Lowalangi. Na tafaigi ba zura Moze 5 faza 6 ayat 13. Ulangan pasal 6 ayat 13 imane, "Engkau harus takut akan Tuhan Allahmu, kepada Dia haruslah engkau beribadah, dan demi nama-Nya haruslah engkau bersumpah." Hewisa ia wamalua fasömbata somasi Lowalangi, imane mege khöda, "Beribadahlah kepada Tuhan dengan takut dan ciumlah kakinya dengan gemetar." Hadia geluahania? Imane ata'ufi ia, ba ö'ago gahenia si fao fanisi-nisi. Si föföna sibai famalua fasömbata somasi Zo'aya, möi ita tanö fönania dengan sikap yang baik. Na ba ina tuno tahaga ni tulo moroi ba nomo ita taondrasi Lowalangi. Lö tarugi se wamandrugö salia re, ya'ita si möi mangondrasi Lowalangi. Tenga si möi mangalui awöda si fao lotere. Amin. So nasa niha andre na möi ba gosali bare. Awönia mangandrö, ya'ia ifakhölö-khölö ia. So lö. So jamaah na khögu me ba ginötö si manö-manö. Imane, oh iya tuh, i perempuan, ba ginötö PA perempuan. Imane, ba ginötö PA perempuan, waduh. So zi lö mangandrö awömö, imane khögu niha da'a. Ila-ila niha da'a. No ifema kaerania bali, bermain musik niha da'a. Tatu ta'ila na jamaah na khögu andrö, lö. Imane hadia ikhöu ibu si samösa. Karena samösa dada dua, ada bayar, kawan. Pemain dah. Ya, namanya mangandrö. Mangandrö tasalahi, hei, ama, ama, hei, rabu, rabu. Kawan da'a, gimana? Si merasa, sama lo naik, ya mangesa, amin. Ada mamakhölö-khölö khö ba ginötö mangandrö. Tatu ya'ita si no mangoda-goda, lö merasa-rasa. Samalua ia mangesa. Ada aku mangondrasi Lowalangi. Apa yang aku bikin aku? So nasa i boka-boka ini menurutnya, Bang. Me hari Salasa, atau ira pemain dah. Ya, salah-salah mege boleh. Kebetulan anak main full malam. Saya tahu dua gitu deh. Saya, ada foto kita golongan yo. Ya, ira ora foto mau ini, pamani usmo pimpin. So manö ndra banua da'a andrö, mobaleke. Tenga ya'odo sangila, ba lö manö masa sedang ada. Pemain musik jangila, baru kifurina si main musik. Ayo, lah, lagi bagi nanti mangandrö-ngandrö. Kebetulan anu mangandrö. Tuh, bisa kan itu saya jopin. Hari Salasa ibu acara les akan be. Di anu sih, gimana tuh? Nah, kebetulan kita bapak Yus Mary salah satu. Anak lain. Ya, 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 ya. Biasanya aku pernah tahu korban. Oh, ya, renungan ke lain. Nggak apa-apa. Oh, mana, mana? Ra, mau kuat, ya, lö ta'ila wangandrö si manö niŵa'ö Yesu. Imane Yesu ya, "Tidak sanggupkah kamu berjaga-jaga denganku 1 jam saja?" Ya, itu perempuan ada, ya. Lö iruginia zi ba zi siwa. Apa kayak rasa? Ba so zi fahuhu ona ibu lö. Ba umi na so zi fahuhu, urong-urong. Karena ini dari Bapak Marius, Pak, dengar ya, salah-salah. Urong-urong. Tenga ira bapak-bapak pelaku da'a. Ira ibu-ibu. Lafaigi bawa aku. So, saja ngomong ini. tanö bö'ö. Si manö da'ö. Jadi lö ada ita guna wafökha imane, faigi wanahö, faigi jemaat, wanahö, faigi fura. Lö, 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 ada sih. Oh, mana? Berarti faigi-faigi dong yang salah-salah. Berarti ada ruang kaca. Ada ruang kaca. So, sa beberapa le. Biasa gantua, sampai hari Selasa. Mangandrö-ngandrö manö iŵa'ö ama ndraono khögu. Si muda-muda da'ö wö'i. Labokai hörö rawa sae. So iŵa'ö imane, so wöi sae da'ö wöi agau tamö wöi. Malau janahono sanö. Mane khönia, sakali tö. Video ko imane, ah, bisa ke otu-otu ke mose. Oh, dai-dai tangga mo si saraba ne. Ba au faigi me, hadia di lau-lau rana inötö mangandrö. Hadia duma-dumania nasa naha. Ba ginötö manunö nawönia, fahuo-huo ia. Manunö-nunö nawönia, hele böböi nawönia manunö-nunö. Fahuo-huo. Ah, tapi na pasti ila Gandrita, aigö si mane. Yesus. Yang tua. Lah, hawale, belum ke di mana ya, lalu. Na ilazu. No laro niha Noa. Tenga ya'o zangaroi lagi. Namanya atua-atua ma'ifu niha da'a. Atua ma'ifu niha da'a. Iya, ta'u ndra'ugö benar oda si Lowalangi. Börö Lowalangi, Lowalangi salawa, yaŵa salawa. Razo yaŵa razo. Maka niŵa'ö mege, alio sete saoba dunia koe. Ba si zui dödö Zo'aya zi famaimai ba wamalua kebaktian. Hadia nasa? Möi ira wamalua kebaktian. Baru rabu ie. Tenga sai baru-baru agosari. Mana hukum furi oro mamana bayang. Hadia si möi mangorasi Lowalangi sai. Na ya'o manö Lowalangi manö. Shh, tutubi hulu manö. Ku bahoro bapa so ba naimu. Hadia ni mele-mele ba döla hulu manö morifu. Tola beja nusu-nusu ya ge oya o. Lade-lade. Lade-lade iwa. Lade-lade lasa'e. Malaikat lasa'e saya. Iya, di dalam malu-malu. Apa saya ibu-ibu balaja? Lupa-lupa lu. Iko ko ini lasa'e. Ada cini bakusaria. So na sanila kura. Ari rawa lagi sampai itu. Fake. Dari bagaimana? Ya Allah, leluhi. Gia wasika-sika, mulai bae furi. Umane hezo miro. Hezo miro. Nuha samolakhömi Lowalangi. Coba na fatua lö möi ita ba gereja. Mato tölu kali faigi ndra'ugö ba zöröma. So, umane. Sinangea möi doföna Lowalangi ba nukhagu andre si no ato lamanö tambai. Iya. Iya, na pemuda kan? Tafejao dangada kan? Ada manajer. Nama Yesus menara yang kuat. Tafejao dangada. Oke, fake baru. Ada geha. Bakal lupa. Oh ya, di sako. Oke, jao dangada. Rumah. Tinggal masa kapal, kapal banua ya, Om. Tajago, luar kan sampai dia ita. Ih, oi. Böi mufake ba gereja, ih, abi saho ibu nata. Mibe'e cibayaku, baru dami, medo fatau baru. Börö no aga khöra samiku ba, no adoli nukhagu lö si möi dami sa. Tuh, na lö ba evolusi gari. Lö cocok khöda. Böi tamane emaha wö ibu. Moroi wi aekhu niha ba horö, ba mofonu hu Zo'aya, lebih baik ba lö evolusi gari. Kita sedang menghadap Raja di atas segala raja. Kebaktian nifaluada, ibadah nifaluada, fasembahan nifaluada. Sangasogö lakhömi khö Lowalangi, tobali howu ba da'ö, me ndro manö tobali göi howu-howu khöda. Amen. Imane ba zura Moze 5 faza 10 ayati 12. Moze 5, Ulangan pasal 10 ayat 12 bagian C. Mengasihi Dia, beribadahlah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Na tafalua sambata, ena'ö si oroi dödöda. Contoh, manunö ita, ya si oroi dödöda. Coba tejino dödöda mege, Ama fondrege si sökhi, fali tahu. Öbe'e zi bohou ba lö irai ahowa tolo sama. Coba, na tahaogö ta'angerönusi wö sinunö ni'ohe ba da'ö. Ba Bangkit ba ngawuli wamati, ih, sindruhu sa lire aho ba tolosa. Ih, ba sindruhu sa so lire aho ba tolosa. He no ba dödögu ba ginötö si no numalö. Ba no ma'asukhagu, misalnya menewi. Ih, so lire aho ba tolosa. Si oeroi dödöda. Ada kadang-kadang dania, na no manuri ta sore dödöda. Kadang atau rumah ni dan dödöda. Kan harus ada pakai. Masuk jam 5. Lima lima uras sahur. Ya iyalah, baru sama main-main rokok kan. Ta'oi dödöda dengan segenap hati. Andrö, na inötö manö-manö na ita menanö, so jawena tohare. Nah, so warga jemaat dare, na so jawena tohare. Ayo, oh, ayo sisi, ibato manönönya. Masuno Yehowa fa'abö. Masuno. Baru so jawena tohare. Apa yang duma-duma, me inötö so nyoban. Ada jilulöda bagi data nomor 2. Kayores so pipi. Suno Zo'aya samati khönia, irugi ayati 5, ma ayati 6 ya. Eso ama, basma. Suno Zo'aya samati khönia, ayati 6-nia me tohare ni obalu sayo. Samati khönia. Tapi gigi kalian marah. Oh, ya. Ini singer bagi nanti dalam. Salam Dina Jesse. Ra. Itu ku saya da'i-da'i no tejinu. Mana? No so ni'owalu. Terganggu itu. Kadang-kadang göi nasa. So da'ö, ba ginötö famondrondrongo taroma li Lowalangi. Semangat moroi aoni ada fadrita, ya. Iya, main talifusö. Ha sabar faluka itu betul Lowalangi. Tema, kan kadang-kadang fao khöda ndraono ada ba gereja. Ciki ide-ide tu. Tema no lucu-lucu di baba nono. Apalagi nono sabu ya, di supa-supa kan? So ni lagu warga jemaat tahu. No, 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 supa. Aduh, supa dong. Masih ada foto-foto kita kembali rumah lagi mau deh. No, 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 no. Dania, hal gitu tuh, matu-matu ngajar, gasa-gasa mau ngadre-ngadre, ngadre, ya, kan? No, kebatan suci falu-falu. Hal gitu, wah, ke ibu nasi sono. Ih, ditaruh ke sana, wajar, dua nomor. Tenga bagi nanti moto kita romani, aduh. Ara dania, ha mato-mato ga ta'ila daromania. Ini ada malu di media tuh. Benar saya dari hilang konsentrasi dan saya. Nggak usah ya, Pak. Oh, saya tanya. Nah, dalam jasa saya terjadi. Dan tak ada dan kata Pak Dewi, udah sudah ufo dong daromania masuk. Ina ibohong di Pak Uriku. Taruh di Pak Ade. Amin. Afriata. Tondasi Lowalangi, si fao fangili. Mangide-ngide. Hadia ni'ide-ide'ö, hadia takado-kado ita. Ibu'e. Hana na mungado ita, hana na musido ita ba ginötö musido. Tapi so, tapi bakal balik dari teman ini. Ya Allah, ada yang dibawa ida mau soal. Waktu Rasul ra'o tanö fönau ba si dunia börö wa'omasi. Iya, ya Allah, ada nunggu ada Allah feh ba ginötö sinarumang. Hi, soalnya tuh aku nunggu ba ginötö börö wa'ahafu dulu. Soalnya pada saat. Jadi lalu bang ide-ide. Ada yang namanya kita bisa mendengar Tuhan bicara. Aheta ba lulu mahöröda, ba gera'erada, ngalalö gomasi dödöda. Fokus ita mai, ha tafondrondrongo daroma li Lowalangi. Ba fokus ita, ha tabe'e zumange khö Lowalangi. Talau mangaluo, tasuno Lowalangi. Hadia zalua, na no tafalua da'ö. Imane mege ba ayati si 12. Supaya ia jangan murka. Ena'ö böi tesao. Ngönuni. Yang pertama. Kedua, ubaso khöda ba zura Moze 5 faza 11. Ulangan pasal 11. Imane, ayati 13 irugi 15. Ulangan 11 ayat 13 sampai 15. Moze 5 faza 11, ayati 13 irugi 15. Ba na a'oi dödömi wolo'o risagu andrö nibe'egu khömi ma'ökhö, wangomasi'ö Lowalangimi Yehowa, na moroi si'aikö ba dödömi, ba na moroi si'aikö ba gera'erami, möi ami enoninia, ba ufatörö ba dödömi deu na inötö. Teu sahulö ba teu sara, ena'ö ö'ila ö'osaragö mbua nowi khöu, ba mbua nagu khöu ba fanikha. Ba ufodu'u benuamö, öguriföu, ena'ö söndra göu, ba ena'ö awuso'ö. Imane ba da'a mege, na mi'oigö dödömi, mi'ae enoninia. Na bahasa Indonesia si dunia imane, ba ayat 12 ada, mengasihi Tuhan Allahmu dan beribadah kepada-Nya dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Na ölau da'ö, ö'oigö dödöu, ba malökha sebata talöföna Lowalangi. Imane mege, falukha ndra'ugö. Adalah waktunya beribadah itu mendatangkan berkat. Ketika kita ibadah, kita dapat berkat. Ada dania na fa'ewa khöda sa'ae, mitema howu-howu. Jadi howu-howu. Na no ta'oi dödöda mege wamalua fasebata. Abana si mane nuna-nuna mege, nifalua wa fasebata. Olo dödö falukha ndra'ugö hadia. Kadang-kadang memang abu ba nomo, abu la dödö si falukha ya udah baru gini. Tenga fa'omuso dödö mege. Bariwa, ua fa'omu, ube'e khöu beu. Na inötö. Ena'ö mowadanö, da bagaimana? Ufondruhu benuamö, ena'ö tesöndra gö gurifö börö, na biri-biri bale, gurifö ba inötö föna, kan? Temanö zoguna khö gurifö, eluahania, na no ta'oi khö dödöda wamalua fasebata tanö föna Lowalangi. Howu-howunia si falukha. Ya, amin.